Putra lumpur ajak cang. Ci sing nawang juga, mémén ciné cang mitrain bilang. Dengan jadi bumi kolor nona, nak inget. Kolor nona, corona. Tuh, kolor nona. Corona. Adané, bapané tawang ci. Nyén? Pandemi ada. Corona, bapané pandemi. Pandemi. Méméné Mén Demi ada. Pandemi ketemu ajak Mén Demi, melekatan luh madan luh kolor nona. Ke penyakit liak Cina, liak Bali nu kalah. Tidur gue itu bisa bedeng. Déh, bungut si Ratu. Tapi kéngkén kéné. Hidup, hidup tuh. Bapak-bapak pecalang mau foto, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Oke, Pak Jero Pecalang, méja dicetak nggih, pakai baliho, dipasang di ulun carik. Atau ngilang balang sangit. Ya, adik yang bertiga ini kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia ya. Cara beruang bungut ini. Cara Bernard Bear. Cara gajah. Cara gajah, kok gajah. Ngomong-ngomong, bumi damé. Ada lampu, lampu kuning lewat. Sakana lagi ngomong bungut, yén bakal ngigel ngomong yang bener, jadi kejengat, kejengat, dan ngerti. Ngomong, ngomong, ngomong. Yang cek, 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 kan, tes, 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 tes. Bekal. Otak lengeh, Ci. Bekal. Mabading. Kéné. Mabading. Gimana mabading? Kéné, kéné, kamu, kamu. Adi mantan cini, Mbak. Coba, coba, mikir hidup nomor 5. Nomor 5, mikir hidup apa sih, coba? Coba, coba, masukkan. Oi. Kode hidup. Oh, sing hidup. Nanti bungut ci jadi ngetrum tuh. Mati. Orang mati. Baru mati ya. Oi, oh, coba luung. Uling tuni ci nyoba sing dadi-dadi. Nggih. Rame. Jaliu. Ida dané. Gratis. Penonton. Mén ada Calonarang. Ini. Idusan. Sareng. Bo 2 tahun sing ngigel. Tugas nih, Bo. Bo maan ngigel hujanan, jadi tumben sing hujan. Kena siksa. Bo. Jadi Banjar Kaler. Di mana? Yang kayaknya banyak anu desa kayak. 6 bulan dia balik aja. Oh, iya, ngalih bungut sih. Ah, kéngkén carané pengalih. Mengalih kéngkén, kéngkén carané ngalih. Musuh cang kan Aji. Bukan Aji, Adi, Adi patuh, Adi. Oh, ya, Adi kena, kena. Setiap ngigel lah, kan jalan. Adi gitu. Inang kerauhan ini. Inang kerauhan. Sing idang itu kerauhan. Ini sing idang. Yén itu sing idang kerauhan, abang, Ci. Iya. Yang bisa mesrot. Tadi mesrot. Iya, kalau mancing ke anu kang rauh itu mesrot. Oh. Betul dulunya. Oh, Sang Hyang Licin melinggih itu. Ambil. Makelo sing depok. Oh, suksma ring ida dané sareng sami. Luar biasa. Penonton rame. Cang heran, tumben jani ada bangké misi ngundang. Hanya dini di Dusan ada bangké bangun. Undang malu. Undang, sira léak, ampunang tiang pintor. Membantu. Jengki, jengki. Ada pengiringan. Cang biasa ngajak uling gitu. Uling dadi sopir putra lumpur ajak cang. Ci sing nawang judul, mémén ciné cang mitrain bilang. Bener sih. Berarti sopir putra luhur. Sopir putra luhur. Aduh, aduh, iya kan, ajak ke Bali Perdana. Cang kernet Bali Perdana. Bukan tuh? Om iya kan sopir. Cang beri jumlah sang. Dong belau cang apa pejukut bukan tuh? Kéngkén. Jangan, Pak, jangan, Pak, jangan, ya, cang. Oh, pejukut jangan, Pak, jangan. Pejukut bahasa halusnya kan jangan, jangan. Arti. Tapi kan bahasa jangan kan. Kéngkén. Oh, mak mik men. Inggih, kita dari sareng sami. Dari sira sané bisa ngléak, urusan pintonin. Kita pintonin. Dene kéwanten ngecot bol. Jek sing ada den tepukin cang léak ngecot bol, sing menjijikkan bol. Banyak bol ambayan. Dengan jani bumi kolor nona nak ngecot. Kolor nona, corona. Tuh, kolor nona. Corona. Ada nih, bapaknya tawang ci. Nggih. Pandemi ya. Corona bapaknya pandemi. Pandemi. Méméné mén demi ya. Pandemi ketemu ajak mén demi, melekatan luh madan luh kolor nona. Ke penyakit léak Cina, léak Bali nu kalah. Dia léak Bali. Ampura di tiang dengan apa kemampuan orang Bali bisa ngléak. Léak Cina secara internasional sing memilih nyak sakti, nyak sugih, nyak lancur. Kalau bepapas ke léak Cina jadi ketek. Yén léak Bali paling milih mesti cara ciu ker. Wah, uling semangat ke peteng ki ada jini, ih, golék, wah, tunas Betara Guru, onyang samat. Léak Cina sing gak nyamat apa. Kalau meliwat, wiu, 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 wiu. Sibuk. Sibuk, wiu, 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 wiu. Asal memunyi cecangnya. Nya. Nyén yo ganti giliran jadi ini. Tapi dah sangat ada yang jadi begumi begini. Yén mara tawang ci ning ngundang. Ngundang. Oh, jengki. Oh. Ané, tidak tawang. Ané mokoh megerut landung tuh. Mokoh. Mokoh megerut. Kan tulang gue. Lu megerut lu mokoh kan berarti lu. Yén tapi amah ajak léak. Suka. Suka léak. Yén cara cang sama léak, mutah léak. Kayak gitu. Muluknya liu, kolesterol. Oh, lebih yang muluk. Ada luungnya? Ada luung cai-cai. Oh. Pokok sing, berat sing, bene keset. Itu pokoknya, jangan, jangan usah léak. Kalau Calonarang mesti léak. Sing undang. Musuh undang benar. Jani tiang kerbin dari bangki. Ai inget cang, bos 55 umur cang ngigel Calonarang, tumben jani ada bangki. Di bangki-bangki cek mata tengal deh. Jika sing nawang. Ya, bapak, bapak jengki, mani-mani dia jadi di bangki, bang misi bodoh. Ya, boleh jadi lawak langsung. Tawang sakal kita nak ngomong, udah mesti jadi bangki, bos. Bapak stres, 4 bulan sing mayar bank. Apa hubungan bangki ajak stres? Cang sing ngerti. Maksudnya mayar bank, udah semayang. Yén kok dadi sing idang mayar bank, apa dadi bangki, keur mabayah bank itu? Usaha aja masih. Cang, apa hubungan masih ada kaitannya tuh masalah utang ajak bangké, ada cang sing ngerti. Bangké aja mati ya. Utang aja gila kurenan ciné mayai nya. Cang heran. Saya besul ya, jadong, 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 karena kocok pengeng lah dia. Hei, sebelah mabuk, Pak. Oh, ya, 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 kocok di timbang bangun. Ya, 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 bangun. Yang negak, wih, wih, wih. Cang di situ balik. Wih, tukang sandang ini endah. Betahuang aplang-aplangan bangké ini, kalau tukang sandang ini juni-junian makanya. Anak setengah mabuk masih mana tuh? Tapi, Yung, pang sing tegang kedua. Ini tumben jani biasanya tegang bagian liak, ya. Ini kan hiburan, hiburan. Hiburan. Iraga dini nak sing adu. Kenapa dia punya ide seperti itu? Menghibur. Satu. Pasti selalu Calonarang itu dianggap serem. Serem. Bos serem, aku sendiri kini resep dong. Léak, ada ngundang léak. Léak nak itu nyén kerundang. Iraga ini makejang nak pandang léak. Atas senyap, atas senyap. Ibu-ibu satu setuju. Kemudian yang pandang léak ini. Pandang léak. Senyap. Léaké aku dua sastrané. Takonin jengki cang mara tuturin. Léak wadah dua sastrané. Sastra léak. Luh kén muani. Luh kén muani. Oh, léak. Léak. Sastrané dua. Dua. Liak. Sastra léaké. Wadah dua. Orang nak beli pakai ki. Lu wadah dua, luh kén muani léaké. Apa tuh? Sastrané. Sastrané dua. Liak. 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 Sastra léak. Sastra léak. Wadah dua. Wadah dua. Tapi mikir-mikir kalau sastrané dua léak kata liak. Hah? Yang munyi ini kira-kira ada perbedaan? Iraga ngingetin luh muani léaké luh uli suara bu kena kan. Ya, untuk ngingetin léak itu, ngerek, ngerek, ngerek. Tengah kamarnya di aja ngerek. Perbedaan suara léak luh jak muani. Aluh pengingetin. Aluh. Kalau léak luh ngerek. Ngerek. Seringnya léak luh. Dia léak muani. Oh my God, yes. Dia jangan léak muani udah. Jangan deh nuduh orang léak, nak iraga panak léak, makanya. Liak. Ya. Sing ada léak, sing lekad. Tapi tawang ki sebenarnya punya ide seperti itu. Iya. Kenapa bisa ada ide seperti itu? Karena Pak Jack itu adalah seorang seniman. Benar. Pidan tukang bambang top. Dan setelah itu dadi coba makan bé matah. Duh, idenya seperti naik itu. Barong, barong somi kayak itu. Tadi barong somi. Itu dah ide-ide kreatif dan sini kan laki lingsir pidan wah cara angkabin barong somi. Artinya? Masih ada apa itu akhirnya? Nah, barong sominya, barong aja somi. Makanya ragamnya jangan aja barong somi, aku kan BKB canggo barang. Bulan itu sih nggak ada apa sih jadi. Sing ada apa nak angkabin barong somi lah. Somi yang barong sih. Duh. Ini lah ide itu. Jengki bisa lagi. Pembakat dan pes pemerintah ya. So, itu kok mak amplop dong cak dua. Jual, jual. Amplop ini bagi dua ya. Oh, amplop bagi dua. Amplop ini jengki bang, pesnya cang wan. Tapi apa yang terakhir itu kreativitas yang luar biasa. Ya, luar biasa. Tepuk tangan nih Pak Jengki sareng sami sama tahun duit ya. Apa Ija tak ada tukang undang dia léak bisa kedek-kedek terlawak. Dini den buat ya undang lo bang serem ya anaknya sudah sudah. Sira jangan léak, ampunang tiang pintor itu. Kok undang sing dadi pintor. Tepuk tangan sareng sami, semangat rahayu sareng sami. Tuan di dia nona siring sareng sami, jaga kesehatan dulu ya. Riantukan makin pandemi, napi wastane niki geluh kolor nona, apapun harus divaksin sareng sami. Sampunang takut mau vaksin, vaksin itu adalah untuk kesehatan iraga sendiri. Sayangi diri, sayangi keluarga, handai tolan, sahabat, dan lain sebagainya. Dengan catatan 5M kanggoang 3M ya. 3M. Pakai masker, cuci tangan 10 sampai 30 jam. Jam. Pakai masker, cuci tangan. Pakai masker, cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Oh. Cuci kaki sebelum tidur, oh, cuci kaki sebelum tidur, cuci makan sebelum tangan. Sakit dah sangat jadi lengahan ke kini. Pakailah masker. Pakai masker. Cuci tangan. Cuci tangan 20 menit pakai sabun air mengalir. Itu baru benar. Benar. Nah. Bin besik. Bin besik. Jaga jarak. Jaga jarak. Cang besai jaga jarak. Jaga. Waktu ini PPKM, PPKM. Wah, konen ada PPKM 2 tahun bu corona cang baru urin lah jaga jarak. Social distancing gitu. Oh, iya, physical distancing. Jaga jarak, Cing. Udah jaga jarak, gue yang jani cang pisah ranjang aja kurang. Kasihan iki, Bu. Sebenarnya ada pengumuman dari iki pisah ranjang, iki pisah ranjang. Sekarang Bapisah ranjang mah kéngkénan, cuma kurenan ci nyén aja. Pisah ranjang ajak kurenan cang. Coba, coba. Kuala dipané matumpuk. Pisah ranjang ajak kurenané. Hah? Dipané matumpuk. Maksudnya gitu. Dipané matumpuk. Nyangka bener, nyangka sing gitu. Ya, ada Bu Kadus. Pisah ranjang, Bu Kadus. Eh, tawang ci. Iya, dah. Sing, tawang ci di Bangli sing nawang Bu Kadus. Bu Kadus. Bu Kadus Kaler. Uli dija? Udah, nah, nah, nah. Sandalina jadi sandalina tuh. Eh, di badan ci kalau ada bening-bening sing malu. Uli Bangli, betul. Uli Bangli dija? Ada. Ci sing nawang ada buku, ci. Temu buku tuh di Padang Bayi ngajanang. Di Banyuwangi ngajanang. Uli Tembuku. Uli Tembuku Bangli. Oh. Di Kadus Kaler. Kaler. Ini sekaa gong désa. Tepuk tangan. Luar biasa. Pas jegég-jegég sang. Kéné sekaa gong cang dadi pelatih bisa sing ngoyong-ngoyong pang uli jumah. Ini batu di sekaa gong nih. Sekaa gong nih. Rejang renteng nih. Wih, latihan rejang renteng tawang ci, ya jadi rejang déwa latihan pidan anak-anak di Balé Banjar, di dija ya latihan sing ada nang balé. Ada sih. Rejang renteng, rejang sari, rejang apa jadah. Ya, rejang déwa latihan. Sing ada balé, paling penabuh gitu. Ya, rejang renteng latihan. Kondén jam latihan ku ramé di Balé Banjar. Iya. Bapak-bapak yang rejang balé. Kemudian ke balé. Melatihan keribu PKK. Jeng, jeng, jeng. Main bapak-bapak ini udah tuh. Mau balik jet PKK. Masa aku mulai jam lah ini. Wah, jeng ramé apa aja ku balik ternyata PKK di latihan. Oh, kan nasi pun lu. Ini hanya Karena dia sudah dari tadi juga di. Kencang dalam menari. Udah mah latihan. Iya, iya. Sekaa gong désa. Luar biasa désa. Langsung dipimpin oleh Bu Kadus. Bu Kadus. Oh. Bu Kadus memang posisinya tukang trompong. Asalé uli Bangli. Uli Tembuku. Banjar. Oh, wah, uga. Banjar, banjar ané sing misi banjar tuh. Apa? Karang ané sing misi banjar. Karang Suung. Karang Suung. Oh, sing tak mangku kumpul. Oh, Peninjoan Karang Suung, Pak Mangku Kumpul. Oh, cucune, cucune, cucune. Yo. Ya, semua, Bu, terusnya. Iya. Tadi kan pelatih sih cuma dia nggih. Banjar dia sing sekaa gong nggih. Kan banjar gini aja. Banjar jangan di kéné. Iya. Oh. LPD punya. Orang sumber daya manusia jelek-jelek. Bu, SDM. SDM. Selamatkan diri masing-masing itu. Demi bener. Yang LPD sini apa kepanjangannya? Lembaga Perkreditan Desa. Di tulisan LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Lumbung Pecingkraman Desa. Saya di désa sini Sulang Bangli masih LPD. LPD. Cuma saya LPD. LPD. Lan PC dum, dum. Kang lah udah modal. Oh, modalnya 2 M. Ya, dini, Bu, di atas 10 M. Cang baru modal awal 2 M, aduh gitu. Jadi kéné ceritanya perang, perang, perang. Perang senjata. Ya, genit tuh, genit. Cang Arjuna. Arjuna. Né siluman déwi né nguda Arjuna sedang di metapa. Gimana, gimana, gimana? Mana, mana, mana? Saksana! Eh, celuluk ada yang panah bukan. Adi kurdila bejujung bukan. Saya panah bukan. Baru bundén ajak latihan, baru di belakang ngerokok ya. Gimana, gimana, Bang? Ya, nampak jajo ajak latihan, jadi dingau aja jajo. Eh, baru kan turin kasan penggerupan dulu apa nih, Pak? Bukan. Jeng. Bukan. Sap, sap, sap. Eh, sap, oh, sap. Potong honorin, potong nih. Gimana, gimana? Aing duit. Nah, tunjuk sana bangsa. Sing gini. Wah, gitu celuluk. Mani gedé bunyi cara nah. Ora wijil sira patih Taskara Maguna. Taskara Maguna. Kenapa nih? Dananjaya. Wah, wijil sira Rahwana. Rahwana. Rahwana raksasa masih. Oh, raksasa. Ampun, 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 ampun. Buka, buka, pulas, pulas. Eh, buka. Belum, belum, belum. Wéh, apa aja maman celuluk nih bahasanya ada rim. Nah, deket tangan apa tuh aja nak. Dia ketang sih ya. Waduh, celuluk. Wéh, gitu celuluk. Ini sebenarnya celuluk kan lega apa kayaknya? Udah lengah, udah udiannya aku. Belum saya ngerti apa. Eh, celuluk. Bangun. Oh, bangun, bangun sih, bangun ya sih. Iya. Maaf, bisa, bisa. Lawan, topok, lawan. Oh, oh. Nah, jang boy topok kagégen. Eh, jang, jang, jang. Hei! Wéh, celuluk. Mangkau wah celuluk. Fotografi nih. Ajak pornografi, porno aksi, nyonyone di sisi. Ada celuluk nyonyone. Celuluk pedagang nih. Dagang apa? Dagang sosis, misi sosis. Sosis, aksesoris nih. Ada cang sosis. Eh, celuluk. Yén awakné pantek sing rasang. Dia mau di situ. Mau pemelalung ya gina. Yén saja si sakti. Ingat kan? Ubah mén manis suan mabikas di kéné wah dadi manusia mén melajah aéng-aéng. Eh, kéné yén nang sini ada demen. Yén ba baru dadi manusia, manusia udah melajah celuluk. Dadi melajah, walau udah ngaji ugig, udah ngedengang gobo jelék, bisa man cewek ci bidan. Yén dadi celuluk kalau mau kado sugih kalau. Hah? Eh, bang, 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 ini sing ngerti nanti kita. Jangan buat cacak. Eh, sing makan, cacak, cacak. Wah, wah, boleh. Terus, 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 terus. Oh, balik. Tepuk, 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 tepuk. Nah, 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 nah. Eh, mau silat nih. Hah? Mau bekelit, bekelit, dia bekelit. Bisa latihan bilang. Eh, ya, masih boleh. Kal mulih apa kéngkén? Pasti bakal cacak ke dalam. Oh. Nya kal mulih apa kéngkén? Oh, kal mulih, bawa mulih. Oh, mulih, nah. Ayo, mulih, mulih, mulih. Nah, kalau kamu harus simpan ongkir, nah. Eh. Nas, nah, tok, tok, ci. Nah, mau kejaran di tengah, mau kejaran. Nah, ah, ah. Nah. Boleh, boleh, boleh. Boleh, ci siap, eh. Bawa, bawa bekal. Ya mulih, kalau begitu. Oh, ada yang bisa. Mulih. Mulih. Ada celuluk kayak itu kan nih. Oh, mati jangan amplop tuh, mana mana yuk. Oh, den, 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 den. Dari tadi lah. Leh. Oh, iya, balik. Dadah lala. Oh. Winky, Winky. Nih batu celuluk kita stres. Eh, mulih, mulih. Wah, woi. Wah. Eh, kita lego. Dan kadian punapa tan wenang kita pejah jani lego. Gila, diculuk. Aduh, bangsat, gila, siap. Aduh. Ada sing kena di mana? Aduh. Banyak sing ngerti apa nih? Adi. Ulian, ulian, ulian. Sing nyapa gitu. Bener sih. Yang masuk. Gila, hebat dulu, tak ada tuh, kayak gitu. Ini lu betul. Ini sakit, sakit. Gua barak, kuncinya barak ini sih. Aku barak, lihat sama barak. Jadi gini, gumi bergerubug aja karo pinunas. Betul. Ida Anaké Agung tunasin jinah dini di Karang Kepatihan dané Rakryan Patih Tas Semegara guna guna tunasin. Ada yang ngomong. Tas karo ngomong guna guna. Yang tangkil sing anggan dané. Nah, itu. Mahapatih di Kediri. Di Kediri, sing dadi ajum-ajum. Macan gading. Benar. Dané.